Ütüki hennen bu hafirga sahasır informasyonu beri günü tümüktür taharıdın göre od studiyağa Lilya Varovska öyleliğin mağnay büyüngü beri sürünce hattın bilsin. Anal bayının cayı kıttığı lahtarı gar kömene lohtur medicina ülehettere bayılgı sılgı sosyalne tölü birderi salgı ılıhtara. Республика Востока президентин Михаил Николаев атынан Сүгер проспектка саңа тутулуп жайлык докторгор квартира күлүгүн үйрүлөк бүгүгө туттурдулар. Арсыя народ трекерлерин ага выставкага региондор күндөрүн түбүгүн таардылар. Сакасыра бастын гастрономическая көздөрү номинацияны сетисте. Тэхэдэ тосунню тамарантымны да турдар чепдиколого өрө тутаачылар жарыктарын токтоп баттар. Чырыпчы жана бүгүн кирехенени көрсө эми ой боңго кирдилер. Жокускай гадробетнен качакта жана иккердилер агар чепчик атлетикага республика тагы күрөктөхи түмүктөнө. Быстах кемне участоктор алдан ана бир булуң эжиген Ленский мирне нерүнгө онун Нюрба районунда гарону таханан Жакускай балыгаларга ахаллыктыра. Сакасырен кийин бывардыр хамыгы ята токсунюга бывардачылар быстах кемне алар сиздерге хүрбе бир бывардыр участогу терер тоонан уура кылынмыта. Сүрүнөн бу кластыр бир апта вактывай бөйөлөктөр голорун элдер Россия Федерациясынын граждандары болаллар. Онтон табахаттарга полярный станциялар үлөхөттөргө болжогон инне кластаган итылыга. Милет Әнетті қасыға сірігет біліңгіті әтті үйіз тұғы ғоң бұй бар, алықта құчастыға бар. Владимир Путин итагаллах кехита боларын тоғылур достоверениены сахасыреттен анал байыны жайыгы көмілгер терақ пун волонтера Марина Бахилина, общественный деятель Валерий Лютай, он артист Алексей Егоров туттулар. Валерий Лютай илибер тутан турар тоғы документынан кен туттабын бир саналақтар бұны бастан туран сахасырен сайдытыгар кылаттарын келерелерін хен мақтанабын ден телеграм-каналыгар сұруяр. Эрді дойды кен бұй бардыр хамығыеті опсая 346 Путин итагаллах кехитин атын бігергеп біте. Онны культ Тура, искусство, спорт, бизнес, он адатын кайс хабарыстывителлера кейбиттере. Авиалиса охраны Хүрбағыс кейе хапарашутист бағарны дәрбілемнер курстары ұйытар. Онан бағардың сирақтағы болу сезонныға респециалистер ақсандыра әбілілері күйтілілер. Чолан Бүлі, Сангар, Лехме, Ленскай, оны ұс мая салаларға респециалистері ұйытықтыра етенне хандыға тағы салаға парашутны білігі тірі ектірі. Мұны тенге бағатаға оны чулман бүйелектергер көхі сылджыры өреғі тірі ектірі. Анал байыны жайы кыттыл ақтырыгар көмені лоқтур медицина өлігеттері бойылғы сылғы социальный төлебірдері салғы ұлықтыра. Мұтығынан жағалға дайды премьер-министері Михаил Мишустин әлейбаттата. Ол күрдік төлебір кәмәйе өлігет доғын ғыттан, оны ұста ғыттан тұтылықтан антердантан сүйіз түгін жағалғы ғадері тәңнеге. Сақасырегер керейбінің онына ковидінің ұлжи көрдері өтетердің 5 сылай 5 бірғынынан ұлатта. Оларын үрі өрі тұруыта мұңы тұр баруғы қоғар әлек. Лабораторный көтебілтімігінен сүрінден гриппозны этиологиялы ғытенне пара грипп, аденовирус, онына ковид вирустары балары білдер. Бүкіннерге аммал ұғын әмес нәхелегін бұрас амбулатория тұғардыруы националны программа шерчесінен саңа массыны кәлі. Саңа техника ғырғақтары ұлыс кейінегер тұғарғы оны анализтері лабораторияға тердерге анаммыд. Әмес нәхелегі республиканскай солтала қайан солынат тұғар тұрар боланманны ұқсаллақ бұғымайғы тақсыр төбәлтетігер сұхал көмеуға бұмасы Бесір пунлара тоғуған бірген соғау көме масынатынан қатшылан олар-олар. Малы ғығар 13 масынатын бұйылды бұд. Сыл саңынатығыр, мезеге бұ әміс өрешемінен бұлатырия масынатын саңардан берді бұд. Әйел өттің бұйығы аман ағыра. Балы ғатығыр кәлі аға, оны өттің сөйбе 5 сылағы бұ модернизация программыты түміктенір. Онытын бігігі бұл анна бұд сағанды, автопарка сағандыдың, полностью сүз бірігін басы жаңыр бұд.
İkincisi hürbetüet, hürbebes, hürakçılı gardırobu ya harısta bula onun medisine bilime hayıskandan yöre kalı kontrolur sıpıratın on birhinden hılatınlardılar. Onun tığınçıttan taksa meste bar boluğa. Sınattaqa Aspıtsılgı region büdjetetten birastırgı onunla ırtı medisinskai personalga 904-2 meste körülübüde. Ol kurduk ikincisi onağı sürbeu sıllarga federalnay dağı onunla Respublika tağı büdjetlerden specialitet programatından tığınçı 200-ten taksa stüdyonu kıtta ordinatorağa 400 тен тахса ортедерге тынчыттан тахса дого бар түһерсилинне. Кин Корок Республикатагы Карак балыга тагарафталмолак брастыры үрәтәлләр. Тустак тирәһенгә җыкускайттан ондан багадантан уанча брас итенне ординатор иделәрен тәһәмен үрдәттәлләр. Ул курдык медиктер лазерне оборудованиеннан катаракта пересетен иттылар. Милләтә тәкъманлык саңа немалары туганан иде тәһәмен үрдәтәлә рәхтәре Карак балыга тәйнекетен тиһегем быспакка ыдыга. Bir ha bugün kirurgiye katarakt eden üreğ bulatırır. Bu üreğ bulat bir ha именно практический навыктах, лекциялах, она именно живой жизни оңырырға хайдақ қынырға үйріне өтсе. Bu bandık üreğ bir ha выиска кәлбіте первый раз. Bu bandık кәлбіте наға чүгей, то яхана әлбіқ оғылыр үйрінділер, ханға әдір бірастыр. Именно bu практический навык асылай байдырға бандык үреғ нады. Мирне районы гарсыллата диспансеризация ахардын аксана бенгер. Алмастах крайлык доктору дробыларын тургун бере беркелерге келин ордук эпитнесте актексиндар болулар. Кенеге сылларга кин балыгага дробы тургун чиңетен көрөр арасыныга оборудование келен гырыны тутатына багарырга көхүрдән турар. Милетенет техника техникада сүрүннән дробы национальный бирге китинен келбиде. Диспансердагы мына булганы 2 этапта Астака этапка кан анализин тоттурулар, онна глюкоза, онна холестерин, кардиограмманы устабыт, онна харах давление тункемейдибит, онна белсер, ветер бирас осмотр бар болот. Онтон бастакы этапка туга бит улар йылар бар болуктарына беги рях потен на ikki setapka uytabut onna uzi onna da atın instrumentalnay ikinciilerge uytabut Саха Республикатын бастыкы президентин Михаил Николаев атын сүгер проспектка саңа тутулуп жайлык доктургар квартира күлүгүн үрүлөк бүгүгө туттардылар. Анан мантаныла кахайыттар өрөмөн түбүгөр түйөктөрө. Кинлер жерлерин сүрүнөн уху келин Арктика ипотекатын көмөтүнөн таласпыттар. Кинге биремега сахасырын тутаатчылары үгүз жени оту туттан себескел кемгесе тегелебит үрдүкү келбени куардылар. Сантар Боллаха Николаев проспега РД автодорожный ден аттанара. Bu prospektler bir hekha bağı hürbet ötselga amanlaygı ge ülağa kirde. Hüs hürbe yüz kvartiralak. Olu heger bir hekha bağı doyduğu prezidentin öngötünen ülgotlu programmalarından dalnavasoşna ipotekanan tuhananlar bihin toğuz ıgıl bu olorur usulüvetin tuhanına. Bu dalnavasoşna ipoteka tuhanan kapsir bu lakına bir hekha bılırın hıl tümügünen toğuz tuhin çakarına kehi ipotekanı ıbıta türde hettemili arka. İti köme var bolan kün bugün bir hekha ürde halbaq ıgıllar bu olorur cellerin tupsarına nihallar. Кин Корот Обсыстынай Палататын көгөлөйөнүнөн Жыкускайдагы жаалта жетигер рабочий кирсүүнү терейделер. Окурдук муньякка Обсыстынай транспорт үлетинен ытылып терейделеринен итенне килбитин сүйлөрүнөн этилеринен тоостог вопростору ырдыстылар. Чолан сылас токтобуллары бастыкы аксы сонуна 19 номерде ак маршруткалар сыргыларын итенне автобустар арыттарын кычатыйга жүрлестилер. Тирэхин түмүгүнөн жаалта жесен очраттаак муньяга 90 күн 60 күнүгөр ытылыга. Кин Корок Көрбөбири Соскола сүрүн үрөгө сагаланна. Кампус аралыгыттан 2 сүймелдер интенсивка төсүстөн такса кийгитинна. Ол түмүгүдөн сүй сүрбеттен такса кытта чыталылган бүгүнгеттен ала программирование үрөгө программированияга үрөнөгө. Кас бидди кытта чыны булгучулак түмөк IT компанияга үсүйдак стажировка күтөр. Балтара үсүйгер үрөнөчүлөр олус натала IT дин ылыктары онна иделерин толору баалыктары. Bihi birin programı ot gen, ambastan üyerek bit sağlanıya si gen programirine tıltan ol asnova gördük bolar, ol ondan sağlanır barda. Sürüm üyerek bit o senen programirine bartın tarihe. Doğ, любой област полон электроника сыгынак болар. Онна маннык докторунан этаптарынан бара турууга.
Кинники кемге өбүгөн Ньютон оскологолор угар угуян ителлечилерге арас неманнан жырыктылар. Сунтар негелеген кыталык угуянын эти синер чер инструктора Павел Павлов батурдары нюлары ден көрес бұл жағыты настола Ньютон орбуд. Бұтығынан сунтардағы коллегаларым сырдаталар. Павел Павлов таттаттан түріттәк сунтар аттақ мажынта. 2016 сыллаққа бейі дойдуға ананан келен кергенне надеждалын кыталык угуянға үлелілер. Эти синерчи инструктор жарыгар сүйстен тақсы оғысыл жарыттан қас бейді етәтчетін аттарын чуа білері сөқтірір. Әрке инструктора әббәқ бұ айтан олар үшеу болды. Үшеу ебет. Оларға бейі воспитания берерге. Құрғалдың өлелер. Орысы зейін тұм. Ченетті қына әлбәқті әді өте қынмады. Құрғалдың маңық ұнан бер, оны өлелер жақын алып бастайанына. Байбал қаспейде жарыға сақалы тыннақ. Өбігі ойнутын өрі тұтан сүйірдер, ыстаңалатар, мамықта барақтарар, нарта ойдырыр. Оны күтті төрді сылын ұлысқа, батырдар ойнулары ден қарачанларға көн күрехе тәриені ұтар. Бұл кені хақалы националіне ойнуларға ордық болғам тұтын ұран бауғалару бейін сақалы ойнуларға, көрәқтерге. Оны бұл кені бұл ұлыс, Болғанын бастықытын спартакиады тәрен, бауатыр дұрауынулары ден проекттақ болан, уже бұйыл түрдісілігер барды. Байбал ғатырдағыда бауатыр дұрауынулары ден барылын, аны остол ойнуд оңырын, тобулан кең бейіребілі ұлан әрер. Қолы бұр аспыт сылтымығар республикатағы әрке итәтчі формығар. Бұ емнила құләне олыс сәрген бастың ден атта бұттыра. Намар оны түгірші орамын тұқында апыт, қандақ күні қай бенден тұрсыз бүгін ауытту. Оның бірегер әде оны ала аз күнді. Оның бұт түгіріп. Ухуян бұ айыр үлетін патыннадан тарғатар бағалақ. Қырышанлар да олақан дөжон бұ ойнуны олыс серген, хүрбалты үкінді күтті түмікті әбіт мұңғытур көрдір үләқтір. Бес мамықтыны келілерді әмірдамир. Жыбы күрдік, төгірік алас өбігі ойнудын оғылар әргеті сылжан ұққанларын келілерін ойнулара маннық. Тұскуланыға рухабы көбілеянарды месіргев, Сақа Тербенті, Сунтар. Республика үрдінен тәрдістігі үліні тұлылары чаққан Аллах, Самай Улаххан, Мусустар 2-тігінші хүрбәті өтбестебәл алуңынға болары тұрар. Онтан бөлі ұлығын күттатшыларының но білімнені үйлетін ғытылылар. Бүгін жылы бойы Нилустағы күреға болан асты. Сихили Диана Алексеева сұжатыр көрін. Бұлрыңы жылабай ойнығы көріңір бөдің негелеген үрдіу қылағын өрін әтчілері, ұлыс чейінсі тихілі әқті көміске әбіттері, қамандыға әлбәқ бағылы қалбыттыры. Бүгін бүхияға бизнес, жылабай бизнес битва команда мағей мүчті ден тұрек күреға болы тұрар ұлысынай бәбіт ұлыс бұтығар муниципальный этап. Бұл күреққа арас састағы жылдар күтті жылдар, осколоғылары балылар, негелеттердің әлбі осколоғылары кепділер күттінілары. Оны төне ВПК, Вилюйский профессиональный педагогический колледж ұстуджондары да балылар, әдер үтчет үліхеттері дағаны балылар. Бұйыл әме саңа састаптырынан күттіні ұласыл жалылар. Бұл үрін ағымызды көтін күтті ұппыт, адборышныңға проект ауыр ұппыт, бейге тема ұттық тем болып да, төбес бүті, передорожная кафеден. Адборышны ағымы жүгіскай ғарылы ұппыт. Бұна опытырды бұт, әлбәқ қолыр күті білесі бірген күйергер әлі ақкәлі өті. Еті құрдық бәстебәлге ұлу сатыттан күттар-ұтчаттары талы күріға, етенне бәлемнені үләті сағаланына. Диана Алексеева, Некенди Колесов, Саға телебедениеті, бүлі ұлуға. Жүгіскайтын Таиланд Пухукет арытығар бұғы көтер чартерней рейстері лақтурға кепсетейлер баралылар. Ол күрдік бұғы рейс пассажирдар ақсанлара ағай атағына лоққо кейден сөп. Білінгі кенгмесі қасырын лоқта оқтыры Таиландға дере Москваттан, Новосибирскайттан, Санкт-Петербургтан, Иркутскайттан, Владивостоктан, оны Хабаровскайттан көтеқтірін сөп. Санатабын бүкіндерге ғымайыттан алтыннега дере Жүгіскайттан Таиландға көтер чартерней рейстері Икаравия компания көтетуға ден информация кенлік тұрғанбыда.
Ayar nationalnay kıhak oğlayanınen bugün Rutter doğurduğuların jetiger olon kohut Yuri Borisov sıruybıd. Bahar gastağ, attağ, babay batır olon kohutun kinigağa tihen sürahtı atılır. Kinigağ obsaya tihen çabiyes yüz kelin aksanına bachatınan tağısta. Sürün salağını törüt kulturağa üyereti, öbügü tüyü geske kubulup bud, jargın sayınları bolar. Manatahanan bolon kosturiyetinden ama ortos kolatın üyrene atçiler etin nesir simahtıra Abrasova ensambl muzikalinay ünkü spektaklin turordular. Terehen kiyin korakka amma luhun günleri gerananna, aptır bolon kota ikiz burayıgınan tanılan tağızda. Otun en yıkıt tutugar, bile olon kolağını, olagorbut nimanan taluruğunu sörgütar hanalapın, ol kurduk namno Tüyet uluğut olarak eriyen olumkulu atı bulunan hayatılar ulusların nam, öymekön, ühebili onunla ölüyüme, ondan onu bu yıl doydu var. Ama onun tüyet nehileyen kereyen olumkulu urhan alakpın. Bılırgı olumkulu kutluk, kama hacan, nehilekten nehilekke, gıltın olgat iyen. Bıdığın hatı ona tıgarırı sıyen, Rottar kerdilerin ağa Bıstapkağa regionlar günlerin tümü gün tahardılar. Bıdığın tırahenge barıtı doydu, Ağuan 9 subiyaga beytin setihidin kördür büte. Ol kurduk Saqasire Bastın gastronomiçiskay kördürüyü nominasiyanı setihen, Kıhıl Brilliant statuyetkanı, Prezident Jaltatın jetin salayatçısın Bastıkı solboyatçı Sergey Kiriyentka tuttırdı. Biletten etteğe Saqasire'nin kuhneti ögü sengerin il büta, Bihigi nacionalne bülüdeler bütün amsayarı uğun oşarat tur büta. Ondan tırahen tümü günen barıda 30 subyek nağaradılanına. Saqasire'nin kıtta tenge Vladimirovskaya oblası Mie Samay minige sastağınan bilinne. Үйрер биттен бу маннык спецприз бу биге бриллиант курдук оңголдан турар формата бриллиант онда бу кыл кемис туактак биге хакыбыты бу сир костонор байынын эре болбакка кини жондорунан талаанак жондорунан бай бу биге жондор бут биге бүгөлөр бит биге жондор бут Astana albut astarın bihili manna kördürenmek, narod bihilevlin lammet bu espes birisildim. Öksükülah, öksayatınan narodlar doğurduğuların jeti gerkereni kereksediyen masterdar, ona modelyerdar, çottur, ayar kihelere bolla. Üstü gülün ıtıllar tanığı sabı kördürer terehenge rısıya, anda yutahımna hürdükü moda körüyü konkursları gırkıttı bıt, kayıla hatın ılbıt, kelekseylere bilhinlerdiler. Республика расылы хоттан хүрбеттен тахсамастыр аян тутан тахарбы туран үлетинен кытынна. Көрөктен кере эрек кескес түлях костюмнери мода кадырачылар бит бир кетен тахсам каама энергиян көддөрдүлөр. Мустуу жан сахат өрөтөр бахдыттан сагалан хара сурата толкуйдах дизайн нах таң сарагын сыналатылар. Бу терехинге боллагана бу Аспыцылга биги нуроттар нурот мастердара биги моделлер дарбыт ханны улахан күрәктерге барын көйбиттерин например эти евразийский конкурс высокой моды национального костюма этная рата сокровище севера ден он надо атын күрәктерге баран көйен котон келбиттере онон боллагана бу биги Bu nehirliğine açot kurduk hepti bir sılın ayı bu rühüstü gülünü tabi. Kün korakka Musa Ngoktır Oğruğa Üstü Gülün Respublika Tağı Vestibel yıldılar. Okurdu Kopsa bir ispondatta 600 yürbet hınçal kova getirdiğine her. Bir ideliyağım Alexey Stepanov salgır. Bu yılgı terehenge 13 komanda TUS nümerinden kıttar. Festival kıtlığı ahtıra, Respublika, Rusya, Etiyenine taz doydu kurakların kastı tügüllü akıyla ahtıra, prizordara. Kıttaçılar gana anteriyatçiler ten usulu obyanı oluqtu atılar. Muğuna kaçıya bud, belki manlatan 10 lıqan blok, tın ebiler bloklarına bir berebet, bir yaqatı glavna rezultat. John Kalyan kuratı jitte, kuratı oluqtu oktoru jitte kalender manna. Bu panoramna vidka tın kırgıva yan oktoru kuruyukterin nadır. Muzuka, kiyine, olonqo obrastarının jankir ayılga materialıdan masterdar kihini söktörör, kiyere söğü maqtaya körör obrastarının aras joroydarı kılgas kemihiger ayan taharallar. Kemavut bollana последний самурай diyen bir kiyine vardı. Ondan bu tut, ondan onunla bir kartak interpretasyalamı kartak olarak bildik. Orovna bol batak, olca personaj tutuqtu un diyen batak. Atın, bir benim baran apıt ol kiyine ata. Bir baran, atın, samurayı kıtati. Japonska drakon fonugar onuqtaqpıt. Ondan Arxip Skryabin naparnigin Nikolay Petrovukta derimnegreческая мифологиядан Дедал онна Икар образтарын оңроқ көбөрмөттөр.
Күн итии сууттан оңоллубут кынат сарбылларын итегатилиахтык жүйбүттөр. Бары бир улхан семья курдук. Бары товарыстыр алыбыт. Манна күрөк тейге муниципалитет кепселен ишетен санаат астаган опыт астаган. Ханатта хана оңоктор оңорон. Жүй тубрагник болуя. Тохтар тимдин асыбака агас каллан анныгар урантар бактактар арас кийне темелергер жоройдор обарыстырын жүйен тарыхтыра. Ondan behis nömerde kıttaçılar barı biler Mortal Kombat kinetten cühüyünü onlara sılcalar. Bu manlık tiyeme kaddak ki bir dey? Manlık tiyeme olana bastan örbağı takıl davetim. Kandil onurukka hevi ondan tabi hem bir barı bilerler barı jo ukar bitter on yağutlar en cekuduk. Urut urukattan bula. Onduk te ideyi ki bir dedik kaga. Sarsın tümük Türk'ün 12 jaska deri komandalar ülelerin kanal kamıhıya tuttarıyahtara. Bu yılgı terehin sürün uratı da cüllü sübeçilenlere komandalar ülelerin nömerlerinden ere körün sınalıyahtara. Alexey Sibanov, Georgi Grigoryev, Sağat İlbinete, Jokuskay. Kulun tutar hürbebehe satut beris günlere geraldan onunla nerüngüre Korakka Respublikatağı kıhıngı sport görünlerin behe Spartak adatın bastırı hen tühüme ağıtılığa. Küres balığı netinin barabılıstığı bir sedatilin solbayatçı Sergey Mesnikov salayılağ teriyer komitet münyağar beger gettiler. Sport bödeng tirahen eğer barıtı ikken artı hınçıttan taqsa sportsmen kıttara kütüller, finalga municipaline terilliler onunla Korat okurukların sümerden mit komandalara kirsiyahtere. Manna hayihar, biatlon, hakkey, şartrek, hayattan tühü sport да хатугу траебория сноуборд оны датын көрүңнөр келдилер. Жукускай гадаробетнен качактак жаны кердилер гарчепчик атлетикага республикатага күрөктө хе бүгүн түмүктөнө. 2 күн устата элбек улустан мөлтөктүк көрөр истер оны дробетнен инвалид болбуттар улаккан жан онна оолор күрөктөстүлөр. Күрөктө хеге коллега Екатерина Мосова сырытта. Бестерия тыя өрі қабылын Наталья Прокопьева 200 метраға түйінен күрақтығы 200 күнін сағалады. Төді соғытығын сүрдер, теппет атағын құбылып баққа бетекке 4-9 секундеден келді. Наталья бүліттен түрітті норуаттыр ойнылырғыр 2 көміз метері ұлбытам, аспыт сайын инвалидтер спартакиадыларғыр үйіс болбыды. Сүремін дұрубием олысты ұста. Мен бұл қолыра аңар өтті бері оқсулақ бұл лақпына. Мен бұл аңар өттім жүй лаппа тұттар қаптар кей олан әремен. Оның спорт олық үшігегі таптар кейіне. Жылурдақ жан оны стүгілін үлін келін түйістілер. Оғылыру ағын тұран сүйіз түрден алта дұрубиетін қатшақтақ кейі қақтырынан кейлістілер. Көрінен біт едро бар, сүйіз метрі, 200 метрі, ағы сүйіз метрі болдыр. Ете барта кластырынан арықсыр. Василий Федоров, Мәхангалас Улуғығыр спорт кейінігер жарықтанар, өз группалақ инвалид терілтіға қарабылдыр, онына күрақты хедері көтіп бәд. Күстіақтар орталырғыр чүрапшылар бағалар бастығы күнге 10 метәлі илиметтер бүгін ете тағымы намтапатылар. Улу сүйінден адаптивный спорт центрін ағамыд де дөмітін онны төмәмет. Оғылықтан ағалан ұлықын жаңғылы көріңдерінен әлбәк қатын туақты бар яқтыра, дәріктер, секселер өлі яқтыраден. Өліөнтін келбет Виолетта Павлова үлейдін именен сылжар болан, әйдің күтті сеттіген сүйілді. Бәғе 6 метраға көйбіта бүгін 200 метраға бастан, шақчы қолыбыр болар күшен. 409 класпын. Учиталым Светлана Александровна, тренерым әхе. Оғылырғы удачи, анна үчейдік. Жарықтаның. Учиталғыдың істін. Виолетті ордаттан әті қамсанырлы әбілер қамсанарын, үйрерін әбілер. Оның жа бүгін мұны бәға көрдірді үйрі. Молодец. Жекускай Куаракка Триум спорт орғайгар чәпчеке атлетикаға күрақтығы тыңағын ақтыға астам, бастабыттар үргөйдөбіттар сақасырын сүймердемет қамандатығар талылықтыра. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Жекускай. Энтузиасты ұйатшы Фанасий Дорофеев түріттәбіт жүріп шылуғын моржаларын чәпдік күліп қоғын жана бүгін кірейнені көрсеме ойбонға келділер. Сегелі ұлыстағы ұстар бөлі.
Tarja töhöde taksunyu tomaron tımlıta hayu tumanınan buduluya turdar. Çepdik oloğu öre tutatçılar jarıktarın tohtapattır. Çepdik kulub törtteçte Afanasi Darefiyev tuyan katıratçılara bilingi turgunan sübbetçeler. Manna çürüpçin eliye gittenere bol bakka ulus aras nehelekterikten emiye etterin xanların çepdikirderi manlık küstek tımlılar tantollu bakka oybongo xas nedeliak sın kiren umsanılallar. Örebülten örebülge transferin bollakına manna kiren bu dönlerden kıtta ötülübün. Ata beyim doydu var kutanakha tımlı ukuttabın bedirenen evetar kargı takkın ötülübün ne deli ayın. Bu carıkın bırakpapın. Toyi kamya doğru bir var tuhalata. Onun tuhası da doydu var 10 çağızdan. Bir çağız, baltıra çağız. 5-6 kilometre gün ayı kalmadı. Afanasi Darefiyev uga kireğinin sürün nimatın üyrenelçilere bilen, drobeyaların tupsararga sanamıt sana sağlayıcılarga manlık tettik sübeleri bireller. Ulatta meni kizat tavallı bat, onu bence beyağın verbekene, kontrolüne gören barangın kireğe sıya kireğe nada. Onta kimiye haydak tavallarına bolladı. Horakta uğuttallar, horakta karnına sunallar, horakta bile bazdoşne barne diyen. Halkın daha cahitaksanlar beylerin, etlerin, sinirlerin cebdikirdiler. Sakali banyı kurdu. Bu carıkken de uva hirbicon ayılan sinyalan kinciyetiyer kiren etlerin, sinirlerin imiteller ara serekke hamsanıların oğrular. Bu kadar kıslar diyor. Massaj, aslında massaj. Ona rastizyenye, ona hamsanı. Onun kadar bu uva hirbicon bitne vallana tümlüğünü lavıp lavıp tas ettiğine. Onu İspitler kiler, yol kizbi tümlüğünü budu kamsanamıd, döbü hırakalamıd, isettü vüdütte hılıyamıd, dağgar taharam yahtakbıd. Ol tahar dağpıdına da ve cevapıd, şöy bolu. Bu kurduk kulüp çiletlere sahabıt sirin tıyız tımlıgıdıttan sallı vakka, tuz drobiyaların bir örgütün çəgiyen çəbdik turup tabu alarga çılu allara kerasi billah. Yani Sidalişeva, Aman Vinokurov, Sahat Livineta, Çürapçı. Bugünkü gün sonunların tümük tüyübün, setihiliyah röbirleri bağırabın. Kersi o kadere.